Ырӑ кун пултӑр. Мана Алина Дмитриева тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси вулавӑш ҫурчӗн ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. Геннадий Айхи асӑнмалӑх. Шухӑшлатӑп хӑш чух. Ҫын мӗнпе пурӑнать? Тен, тӑватӑ хӑват этеме хуралать. Пӗри сывлӑх иккен, мултиер теприне. Авалтан влаҫ тееҫҫӗ ҫав виҫҫӗмӗшне. Тата мӗншӗн тепри? Йӑнӑшмастӑп пуль эп. Вӑл ҫынсем хушшинче пире пӳрнӗ хисеп. Ҫылӑхпа пархатар пур-мӗн ҫак вӗсенче. Ыррине ҫеҫ илмест вӗсенчен халь тӗнче. Ҫын чунне пӗтерме астарать-тӗр юрри. Ҫынлӑха ман вӗсен.